Ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум ассалам. Марша догӀийла. Вежарий, вай тахана Хьалха-Мартан тӀехь Донди-Юрт олуш музейехь ду. ХӀара меттиг шира, хаза меттиг ю. ХӀокху меттан Ӏуналла деш, дола деш вайна вевзаш волу, хӀокху проектехь дог лозуш волу Сатуев Адам ву. Адам, дуьххьара даьхкина дац тхо хьо волчуьнга хьошалгӀа, тӀаккха шолгӀа проект ю вай дӀахьош ерг. Хьуна хӀокху проектехь хӀун аьлла хета, муха оьшуш ю аьлла хета проект, нийса дан дезаш хӀума ма дуй кхузахь, я къонахчун васт муха хила езаш ю? Бакъдерг дийцича, «Нохчийн къоманах» проект аьлла шен цӀе ю, цӀено хоуьйтуш ду, цу юкъахь хила беза нах муха кӀентий бу, муха къонахий бу аьлла. Суна уггаре хьалха хӀара проект дола а деш, хӀара вайна я бакъо а елла, вайн массо а коьрта агӀор дӀакхоьхьуш волу Рамзан Ахматовична доккха баркалла ала луур ду. ТӀаккха къонах боху дош, ша жимачохь дуьйна дӀа и стаг хила гӀерташ, къона хила гӀерташ, и хьавеана вацахь, и воккха а хилла, стаг хила гӀерташ хилча, цунах стаг ца хуьлу. Жималлехь дуьйна дӀа хаза дас, нанас болх беш, хаза делахь, дика дерг муха ду хууш, вон муха ду хууш, шу хьадолуш хилча. ТӀаккха хӀокху проектехь аша гойтург доккха дакъа ду, нахана дӀагойтург хазна санна чӀогӀа доккха хӀума ду. Цундела «Нохчийн къоманах» боху проект хӀинца хӀара кхалла юкъа яьлла, тхан мелла а ца хуьлуш, сагатдеш дуккха нах бара, продолжение хир ю теша олуш дара. Дала нийсонна тӀехь хаза чекхдовла доьналла лойла шуна, собар лойла, Дала аьтту а бойла шу массеран а. ТӀаккха суна вайн юкъахь баккхийнаш бу, воккхачарах Ӏали ву. Ӏали, хьо кегий нах бу, хьоьга хаттар дан лууш. Хаттар хьан дийр ду аша? Хьан дан лаьа шуна? Къонахчун дахарехь ненан мотт муха гергарло хила деза? Шен ненан мотт цо муха лара безаш бу? Ненан мотт къонахчунна цул деза хӀума кхин дан а доцуш долуш долу доккха дозалла а, и ненан мотт бийца хууш хилар а, и бийца цуьнца лелош долуш долчу хазачу гӀиллакхаца и лело, и хаарца а къонахчунна иза Ӏаламат доккха хӀума а ду, хаа безаш а бу, ларбан безаш а бу ненан мотт. Баркалла, Дела реза хуьлийла. ТӀаккха суна шуна хӀинца бовзийта лаьа Хьалхара Мартан тӀера кӀоштан администрацин куьйгаллехь болу нах. Шуна Дела реза хуьлда, салам, ва шайта, шуна массарна Дела реза хуьлда кхуза дахкарна, тхо тӀелацарна. Хьалха-Мартан кӀоштан куьйгалхо волчу Асуев Саламас билгалдаьккхира къонах бохучу дешан маьӀна. Иштта цо дийцар даьккхира шен ненан меттан дозалла. Вай къам къам долчу дӀадер доцу хӀума ду, аша тахана сий дан а, дозалла дан а, нахе лерам байта а, тӀекхуьу чкъуре хьалацийта а аша арабаьккхина некъ, онда некъ бу, Дела реза хуьлда шуна, Дала цу тӀе новкъахь кхиамаш лойла шуна вайн массарна. Къонах ара а ваьлла, тур тапча а эцна, цхьана деца дов лацарх къонах хуьлуш вац, дуьнен даьхница и са валарх къонах хуьлуш вац, нагахь санна и дуьнен даьхни оьшучохь цо гӀийла мискачарна я махкана эшначохь дӀахьажош дацахь. Тур тапча а даьккхина, шегахь сонта доьналла хиларх къонах ца хуьлу, нагахь санна и даккха дезачохь даккха хууш вацахь. Тахана вайн юкъара къонах боху хӀума дӀадала йиш йолуш дац. Мотт бохург дӀадала йиш йолуш дац. Мотт хӀун, и мотт, и адам ша Дала кхуллуш, оцу къоман Дала белла бу-кх и мотт. Вай дозалла доккху, со нохчи ву олуш, дозаллица олу-кх вай. И дӀадолу-кх вайгара нохчийн мотт охьабиллича. Ткъа Хьалха-Мартан администрацин куьйгалхочун заместитель волчу Тайсумов Вахас дийцарехь, кегийрхойн хеташ кхерам проекташ алсамъяха еза. Вайн республикин куьйгалхо волчу Кадыров Рамзана даиман иза дуьйцуш хилар къоман синмехаллаш ларъян езар. Суна хӀун ала лаьара хьуна аьлча, тахана вай араяьккхина, вай паччахь куьйгаллехь а волуш, араяьккхина хӀара проект. Дала мукъалахь, хӀокхунна тӀехь боккха кхиам хир бу, и кхиам стенца боьзна хир бу. Вай хӀокхуза вовшахтоьхна, вай вовшийн дийцина долу хӀуманаш, массо а ша-ша вай дӀасай, районаш дӀасай вахча, вай и даржо дезаш ду. Ярташкахь даржо деза вай, районный центрехь, массо а меттехь вай даржо дезаш ду-кх. Паччахьо вайга беш болу кхайкхам и ма бу. ТӀаккха вай и даржоре терра, хӀора хӀусамехь шен дас, шен нанас, воккхачо, жимачо, и дийцаре терра, хьалхалера дийцарш, массо а хӀуманна и дийцаре терра бен, оцу хӀуманна тӀекхуьур ма вацийца. ТӀаккха вайна массо а агӀор белла и некъ бу-кх, оцу ницкъ кхочуш волчу Дала. къонахаллехь, стогаллехь, оьздангаллехь доха а ца дохуш, вай хӀинца арабаьккхина болу некъ кхиам чекхбаккха Дала пурба лойла вайна, Дала тӀаьхье беркате а йойла вайн. Хьалха-Мартан администрацин куьйгалхочун гӀоьнча ву Исраилов Шаид. 20 шарахь сов чоьхьарчу гӀуллакхийн министерствохь болх бина цо. Исраилов Шаида дийцаре дира, хьо мел чӀогӀа тӀемало валахь, хьайн даймохк ларбеш велахь, нагахь санна хьо оьшучу хенахь собаре вацахь, хьо къонах хирг ца хилар. Къонах хила-м атта дац. Къонах уггаре а хьалха шен чуьрахь хила хьан хила веза. Шен чохь къонах хила аравалахь, лулахь къонах хир ву цунах, лулахь и къонах хила аравалахь, юьрта юкъахь къонах хир ву цунах. Дала ша собаррий, гӀиллакхий, ийманний лойла вайна. Дала ша, аса дуьххьара аьлла, аса кхаа хӀуманна тӀехь и гӀуллакх кхочушдан вайна, Дала вайна доьналла делчахьана, нахана юкъа довла юьхь йолуш хир ду вай, Дала тӀаьхье беркате йойла вайн. Адам, цхьа хаттар дара со. ХӀа, хаттар. СаӀид чӀогӀа дика кӀант ву бохуш вийча, СаӀид хьахала. СаӀид хӀинца хӀара хӀун ю, хӀара хӀун дай йина ю, и хи догӀуш, цунах лаьцна хӀума хаьий хьуна? Хьо массо а дика хууш ву боху ахь. Ас нах кӀоргера аьлла, сан хӀума дац, хьо аьлларг олий, хӀара ду-кх вай тӀехь. ХӀара хаттар ду ас делла. ХӀара шовдан тӀе ван ду аьлча, хи ду кхуза, тӀаккха кхузигара хьаоьцуш, мала а лелош меттиг ю-кх хӀара йина. Адам, хӀинца хӀара хьайн кӀоштара вара, Эла хета суна. Дала дезаш долу жоп ло. ХӀара хи миччара ван догӀуш, цхьана кепара леладеш хилла, и муха хӀун доху? ХӀара хи дуй хӀинца, хӀара хи даимна коьртаниг хилла цига вахарехь. ХӀара шовдан хи, водоёмаш хи латтош меттигаш хилла вай, хӀинца Галанчожский районехь а, кхечанхьа дуккха меттигашкахула дукха лелла цо. ХӀара хи дахарехь уггар коьртаниг хилла, кху чуьра хьаоьцуш хилла, цхьана гӀуллакхана лелош хилла, тӀаккха даьхнина малош хилла. Массо а агӀор хӀара дахарехь уггар коьрта меттиг лоцуш хилла хӀара хи дуй. Рустаме хаттар дийр ду вай. Рустам, и тӀулгаш башхалла хӀун ю церан? Тайп-тайпана дуй уьш? Церан башхалла хӀун ю? И тӀулгаш, Ӏуьргашна юкъахь тӀехьаьжча хьагарехь, церан Ӏуьргаш долуш доцуш. Ткъа церан ду а вуьшта церан хеналла хьаьжча хир ду-кх. ХӀорш мел а хьайнца дера кхел тӀулгаш хир ду. ХӀорший? Уьш хан яла хьале. Йо, уьш хан яла. Адам, нийса жоп ло. ХӀинца нийса тӀулгашна бакъдерг дийцича, вай дайшкахь дуьйна дӀа массо а хӀуманна иштта бӀаьвнаш еш, массо а шен-шен агӀонаш хилла тӀулган. ТӀаккха хӀара тӀулг хӀорд буй, хӀорд тӀулгаш ду, хӀорд тӀулг. ХӀорш ломан тӀулгаш ду. И ю-кх царна юкъахь йолу разница. Цхьа хаттар дара. Шарфудин. Хьахала. ХӀокху шина ворда юкъахь хӀун башхалла? Цу тӀехь хӀун леладеш хилла, хӀокху тӀехь мила лелавеш хилла? Цунах лаьцна хӀума хаьий хьуна, дуьйцуш хезний хьуна? Хьажа? Церан кайшка башхалла хьажа, йиъ чӀуг ю, хӀокхунна ши чӀуг ю. Богдал? Буцехь хилла, иштта ца хилла, суна хӀокху тӀехь чисто шен говр вигаш. Адам дӀасакхийла иштта. ТӀаккха сова? Иштта элина? Хьуна хьайна хаа боху, Керим? Цо ма алара, хаьа суна. ХӀара докъур даха шу ма лелахь, шу хӀара ши дӀаса вуьйцуш, тӀехуш. Кхин цхьа а хӀума, цхьа а хӀума олий? Оцу тӀе дечка дохьа боху. Ну, дечка яйеш, дечка йолу. Йолу. ХӀокху тӀехь? Стаг дӀасуьгуш. Стаг дӀасуьгуш. Нийса жоп ло адам. ХӀинца хӀара вайна хьагуш йолу хӀара ворда, гӀазкхаша кхунах тачанка олу, вай файтон олу кхунах. ХӀара нускал далуш, юртда вуй, юртда. ХӀунда аьлча иштта вордан тӀехь воьдуш ца хилла юртда, разница ма яй цунна. Иштта юртда тӀехь лелаш хилла. Ас до туьйла тӀе валя ас. Хьадуьйла вай да ма. Ислам, хӀара тоьла хӀун дан еш хилла, хӀун дан дийна хилла, цунна хӀун Ӏалашо хилла и яра? Суна схьахетарехь, хьаьжкӀиг ерг, наьрс ерг, кхин ерг, хьаяьккхинарг, Ӏанена а дӀаса дӀайилла, кечйина хир яхий. Наьрс дӀалаьтто яхийта? Хи чохь лаьтташ вара. Нийса жоп ло. ХӀинца, бакъдерг дийцича, нийса ца элира. ХӀара тоьланаш хьалалерчу заманчохь вай дайша чохь бехаш Ӏаш еш хилла. Суна со дага а догӀуш, 57-м году цӀера даьхна, хьо СибрегӀара вай махка цӀа дирзинчу хенахь, тхан дас и тоьла а яьккхина, оцу тоьлан чохь шарахь, шина шарахь ца кхоччуш, тхайн хӀусамаш чу дан йиш йоцуш, оцу тоьлан чохь Ӏийна-кх со. Ӏелига хаттар вай. Ӏела, хӀинца хӀара нуьйжий, хӀара бӀов ул-уллехь хилар бахьана хӀун ду аьлла хета хьуна? Е бӀов хӀун бӀов ю? Сан кхетамца бӀов чу Ӏаш, жилой бӀов хилчохь ду. А нуьйжу цунна хьалха хилар хӀун бахьана ду? А, лууш ала. ХӀара хьахетарехь, и чохь Ӏийна, и хьалера эчиг хьарӀийнаш дерг ду кхетта чохь. Кхо чохь нах Ӏаш хилар бӀов ю и, нах и билгалдаьккхира, шолгӀачо аьлларг нийса елира, хӀунда аьлча хӀара пхьеро лелийна ю хӀара. ТӀорца хӀара вуй хаьа хьуна? А? ТӀаргӀ къаьллаш. ТӀаргӀ тайдеш. ТӀаргӀ ган боху. Оцунна дуьхьал нийса делира цо. Адам, хӀара нуьйжа 1788-чу шарахь йина ю хӀара, юй? ХӀара охьахууш гӀант ю, хӀара зарж боккхуш кахьар олуш хилла кхунна. ХӀинца вай шира къоман ловзарш ду. Муш оза беш, гали чохь вада веш, вахтора леташ, тӀулг гена кхуссуш, уьш дӀагӀур ду. ТӀаккха, Ӏали, хьо жима волчу хенахь, хьуна дика дага а догӀур ду иза, жима волуш, кегий долчу хенахь аша муха леладора? И муш озабар оцу ловзарийн нийсо муха ю, низам муха ду оцу ловзаршна? Оццул, и ловзарш хӀинца аша ма-баххара лела а дина, дан а дара и къийсамаш, цу заман чохь кегийчу наха лела а беш, вуно ценить деш дара иза. ТӀаккха оцунна хӀинца хьалхара суна хӀун хетара хьуна аьлча, ши команда, безобидный, ницкъ бер берш цхьана агӀор буьйла а ца хуьлуш, ши команда нисъялар. Иза хетара суна хьалхара. ТӀаккха юха и ши команда дехьа-сехьа а хӀоьттина, хаза оцу юкъайиллинчу дечкаца, и муш дӀа-хьа а озуш, хаза къовсам цара дӀабахьар а, юха оцу дечкан тӀе ког баллалц и дӀаозийнарг, и эшна. Ӏали, и нисса вай Адаме гойтур ю. Адам, андиниши, гӀийланиши, царна юкъахь ша берш хӀун бакъдерг дийцича андина. Дала хьайн лууш агӀора, иштта дац харжар ду. Воккха, жима, онда, дӀа-хьа масни. Так, хьо хьавал. Метта вот. Хьо схьавал. ХӀокху дечке тӀе ког баьккхинарг эш лоруш ду шуна шу. ХӀокху тӀе ког ма баккха. Адам, ас дехьа берш, шайн метта кӀезгар болуш бара. Хийца бой, хийца хьовсур ду вай. Шу ши тоба ю къовсуш ерг. ХӀора тобанна цхьацца декъашхо ву шу. Аша билгал ваьккхинарг ву, уьш шу калиш шу лело, хьала вай дийцина долу къовсарш дуй вай, ловзарш. Уьш хир долу. Эццигара дуьйна галиш шу ваьлла, ши декъашхо, хьалавара къовсар ю шу. Шун дуьхьал а тӀулг нислур ю шун, хега нислур ю шун, уьш шун бехкина бу шун, шун хало хилийта. Давай, мама. Давай, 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 давай. Аслан, Аслан, Аслан. Аслан, Аслан. Давай, Рустам! Рустам! вай мохк мел лаьтта, вай мотт мел лаьтта. Нохчий хӀара проект цкъа а кхачалур йолуш яц шуна. Шо шеренга мел дели кел-кел къонахий, хьал мел хуьлуш болу къонахий, иштта хӀокху проектах чекхбовлуш хуьлий, царна стаг муха хила веза, къонах муха хила веза, мел собар хила деза, ша лело беза вахарехь муха некъ лело беза, муха харжа деза аьлла. И цунна дӀахуур ду. Дала аьтту бойла, Дала собар лойла, тхан гӀуллакх дӀакхехьа. Шуна массарна Дела реза хуьлда. Цо нийса жоп делирий, адам? Ма-дарра дийца? Кхочушдарий? Кхочушдара, ну, нийса дацара. Кхочушдара, нийса дацара. Рашид, мичахь ву? Рашид, хӀара ву? А? Шарик. Шарик. ХӀара, хӀо бу.